Nyob zoo na, yuav hais rau nej cov kwv tij nyob peb teb chaws Nyab Laj no na, es tseem pheej coj txoj kev cia qub puag thaum ub, pheej zij zij poj niam na. Ua tias nej txhob tias ko thiab, nej ko mas luag lwm lub teb chaws los yog luag cov nyob rau cov zej zog luag tsis zij poj niam ib yam nej lawm mas ua rau peb cov no poob poob ntsej muag. Hais rau nej cov kwv tij, nej tseem coj txoj kev cia qub zij zij poj niam na. Ua tias nej zij nej mus zij tso ntuj thiab, mus noj tsiab peb caug coob li coob tom tej, mus cia mus nthos nkaus luag tej ntxhais hais cuag nkaus hais tej dev tej npua coj mus pov tseg nram hav khaub xwb na. Ua neej nyob txhob ua li ko thiab mas kwv tij. Hloov pauv thiab mas, nram peb no peb hloov pauv tag li. Nej cov nyob pem qaum teb ko na, nej cov nyob pem qaum teb xwb tsis hais lub npe los tsis hais leej twg. Nej cov nyob pem qaum teb, yus tham tau nyiam yus lawm, yus hais zoo zoo nyiam yus lawm yus mam li zij yus mam li yuav. Yog sib nyiam lawm cia mus zoo zoo xwb na, tsis tas nej yuav muab cab tag npaum ko na. Ua neej nyob yus, tus yus tsis nyiam yus cia muab zij li ko, koj coj mus txog tsev puas xav nrog? Tej thaum yus dab tuag ne, yus dab tuag yus kuj mus muab luag tej ntxhais zoo nkauj cab ne. Luag lub neej tseem tshuav ntev ntev na, luag muaj tus luag hlub hlub luag nyiam nyiam na, yus mus pom kiag yus nyiam no ces yus muab luag tej ntxhais hais cuag nkaus hais aub hais npua li cov kwv tij. Yuav tsum hloov thiab mas. Kuv mas kuv pom nej tej video nej tso hauv mas, yog ua li ko mas yog ua rau luag tuaj txog peb zej peb zos peb teem mas yog ua kaum ko mas, kuv hais rau nej na, plaub ntug hais tsis paub tag li na, yog ib yam tus ntxhais tsis yeem nej kuj muab cab kaum ko na. Ho yog cab ncaj kuv ntxhais mas nej kawg mas nqaij dhia rheeg xwb os. Yog cab ncaj kuv ntxhais na, yog muab hais kaum ko kuv ntxhais tsis kam yuav na. Thaum no nej coj mus txog nej tsis kam yuav nej noj tshuaj tuag ne, nej xav cas? Ua neej nyob txhob tias ua ko thiab mas, kuv hais rau nej na. Peb mus txog qhov twg luag tej nug tias nej yog Hmoob los nej yog dab tsi? Peb tias peb yog Hmoob. Ua li nej puas tseem zij poj niam lawm? Ub, lo lus no mas kuv ris tsis tau li los cov kwv tij los. Qhov tseem ceeb mas cov kwv tij nyob ze pem nrim Suav xwb kuv hais na, cov tseem zij poj niam tso tso fij peb saib. Ua neej nyob hloov thiab. Luag tej ntxhais tsis nyiam yus, ho cov niag ntxhais ko los ua cas zij nkaus los mus txog nyiam tsis nyiam yig yuav li na. Ua neej nyob yus lub neej tseem tshuav ntev ntev, txhob tes mus ua ib phab niag zoo ko. Luag tej saib tsis taus peb, luag lwm lub teb chaws luag hais peb. Mus txog tej cov tsev nyob laj los nej puas yog cov Hmoob zij zij poj niam no xwb mas kuv tias tsis yog ne. Yus tias tsis yog no los twb muaj ib co niag tso hauv mas Facebook tej zij poj niam cuag dab tsi thiab tiag. Tsis yog los cem nej los hais kom hloov xwb. Xab maim nyem no, xab maim tshiab hloov. Txhob tias mus zij poj niam zoo nkaus, zoo nkaus mas yog tuaj coj ncaj peb tej ntxhais ces peb yeej plaub ntug mas yeej hais. Yog nej tuaj hais nej hais yeem yeem lawm nej mus nej, yog nej hais tsis yeem nej cia muab cab lauj. Twb neeg coob coob pom nplooj xyoob nplooj ntooj ntawd los nej Cia muab hais cuag hais aub hais npua tias mas kuv hais rau nej os, nej tas yuav lov xwb, peb teb chaws mas ua tsis tau nram peb ko na. Nram peb mas koj txhob lam tau lam mus thab luag tej ntxhais luag tsis nyiam koj mas koj txhob lam tau mus tuav tes los koj yuav mag plaub los. Nws nyiam koj neb yuav mus twg mus, mus tom tej hav fab mus, mus rooj teb twg mus kev chawj, tsuas yog nws yeem xwb. Mus yog nws tsis yeem es koj cia mus ua ko tias mas kuv hais ncaj rau koj na, txawm leej twg los yeej yuav tsis tau nej txoj cai es zaum no tseem zij zij poj niam na. Nej xav zij nej mus zij tsaus ntuj nej nyiam tiag, kuv hais rau nej, txhob tseev luag tej pom luag tej paub coob coob. Nej mus zij tsaus ntuj, yuav tsis kheev nej zij cas nej kheev thiab, tab nej mus zij nej mus zij tsaus ntuj, nej txhob tias mus ua tom tej tshav puam coob coob, tej lub tsiab peb caug neeg coob npaum ko los nej kuj mus muab zij hais cuag aub cuag npua ko peb saib tsis tau cov kwv tij. Mas kuv hais ib lo lus rau tias cov niag coob coob es pheej dhia lawv qab es saib pes pes lug ko, cov niag ko sis ruam los ntses thiab cas, tus ntxhais ko twb tsis kam yuav na. Cas nyob ntawm ko sawv ntsia xwb nej tsis pab li thiab na. Kuv nyob ze ntawm ko tias mas ib co me mas khaub hlab tag huv si ntsaum liab yeej nrhiav qhov nqaij li xwb, yog kuv nyob ze qhov ko. Ua nej nyob es tuaj zij tej lus twb tsis nyiam li, nej cov coob nyob ntawm ko nej tsis muaj ib lo lus hais tias tsis nyiam tsis kam chawj no li os, nej pab thawb thawb mus thiab na. Tsis tau kiag lub tswv yim no thiab txoj cai no mas yuav tsum hloov na. Hais rau nej xwb os, kuv tsis tau hais tias yuav los cem nej. Tsis pom Hmoob Nplog Hmoob Mes Kas Hmoob ub Hmoob no hais peb cov tsib Nyab Laj nyob peb teb chaws hais peb pauv hloov thiab mas. Cas mus ua ib co xuaj luaj li. Es nej tus poj niam ko es nej tsis, yog nyiam nej tiag na nej hais ib lo lus xwb nrog nej los mus nruab noob nris mas yuav tsis tas nej muab hais li ko na. Rhuav plhu tshaj plaws. Hais li xwb hais ntau los ntshe kuj tsis nkag siab, tab kuv hais tias cov hluas zaum no na, nej yuav rov qab mus yuav poj niam nej faim hloov, yuav mus tham zoo zoo rau mas yuav ua neej zoo zoo li. Nej yuav zij, nej mus zij tsaus ntuj, hais rau nej hais li xwb. Nej nyob nej teb chaws tiag nej tseem coj nej txoj kev cai qub tiag, tab kuv hais rau nej hais tias nej yuav zij nej mus zij tsaus ntuj, txhob ua li ko rhuav rhuav plhu. Zij nruab hnub lug luag tej tseem tab tom dhia pob laim pob lom zem ntwg ces mus muab luag tej ntxhais zoo nkauj nthoo nkaus na. Es yus yog ib tug neeg dig muag ciaj tawv ne, koj cia li mus muab luag tej ntxhais zij li ko los puas yuav tau koj mas. Mus hais zoo zoo yeej muaj tus zoo tus phem phim yus na, yuav tsis tas muab luag tej ntxhais zoo nkauj, paub tias luag muaj tus zoo zoo lawm. Luag tej ntxhais kawm ntawv siab zaum no teb chaws hloov pauv lawm, luag tej ntxhais kawm ntawv siab, luag tej ntxhais zoo nkauj, luag yuav mus nrhiav tus zoo zoo phim luag. Yus tej tub tej ntxhais ruam, dig muag ciaj tawv yus cia mus nthos nkaus luag tej ntxhais cab na. Hloov na. Hais rau cov tseem pheej zij poj niam nruab hnub nrig tom tej tshav pob xwb na. Ua dua li cov mas kuv saib hloov tas ua si thiab os. Cov tseem pheej mus zij poj niam tom tej tshav pob na, nruab hnub nrig mus muab luag tej ntxhais zoo nkauj cab, hais cuag hais aub hais npua coj mus pov tseg. Hloov li, koj muab cab tag npaum ko mus txog tsev es tej tiab tej ris hle tag huv es koj puas xav yuav lawm thiab mas? Ua nej nyob na, hloov na. Tsis hloov, rov qab txog tsiab peb caug li, rov qab zij ib phaum poj niam thiab li. 2020 no faim hloov, tsis hloov mas kuv rov qab tawm hais dua. Tsis tau yog yuav tawm tsam leej twg, tab txoj cai peb hloov rau lub teb lub chaw thiab. Nyob zoo, kuv yog Nyiaj Saw Lis, nyob zoo, ua tsaug ntau.